Moien a wëllkomm zu engem neien Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. A wéi der et wësst, spille mer jo am Kader vun Hashtag 25 Joer Pokémon déi éischt Generatioun Blo Editioun hei mat iech duerch. Där hat jo deemools jo de Voting, wou der et jo konnt aussichen. Wéi gesot, haut si mer bei der Episode Nummer 6 an falls der iech drun erënnert, hu mir lescht Kéiers d'Misty hei jo besiegt an domadder eisen zweeten Arena-Orden. Gi mer domadder mol eng Kéier eraus. Voilà, gi mer mol eng Kéier kucken, ob mer iwwerhaapt eise Vëlo kréien. Ech weess, deemools krute mer e Vëlo, mee awer wéi genee, dat ass elo erëm eng gutt Fro. Wéi gesot, och bei mär leien 20 Joer, respektiv si schonn 20 Joer, wou ech dat Spill hei gespillt hunn. Ok. Wat seet den eis? Oh! Esou vill Suen hu mer awer och erëm net. Mince. Mince. Ok. Ok. Ech menge mir brauchen d'Suen net. Mir kréien iergendzéich de Vëlo. Looss eis einfach mol eng Kéier an der Rees weider goen a kucken. Ech mengen do ass iergendeppes. Ok, Team Rocket ass och hei. Ok, da gi mer mol eng Kéier erakucken. Ok, Team Rocket huet also de Schaufler geklaut. Dat misst, wann ech net ieren, TM 28 oder 26 sinn. Ok, Lach an der Mauer, zack, voilà, do hu mer en. Na, da weise mer erëm Team Rocket, wéi et geet. Voilà, esou einfach. Schonn hate mer en. Voilà, elo kréie. Äh. Oh. Äh. Ja, okay, dat geet wierklech net. Jo, eppes wat hei nach ganz wichteg ëmmer war an deene Spiller, dat hunn ech jo komplett vergiess, Wann der ze vill Items an ärer Täsch hutt, da kënnt der näischt méi ophuelen. An wann der näischt kënnt ophuelen, jo, kucke mer mol eng Kéier wat mer hei alles kënne lass ginn. Mer musse jo just eent hei, ah, dat ass e bësse schwéier, ah, hm, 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 ja, bon, bleift just dat. Gi mer deem einfach mol eng Kéier dem Shillock. Voilà. Elo misst et u sech klappen. Voilà. A fort ass en och. Naja, kucke mer mol eng Kéier, ob si e gären erëm wéilten. Ne? Ja, fort, mir hunn se. Ne, si wëllen se net. Froe mer nach eng Kéier d'Framënsch, villäit wëllen si se awer. Ne, ok, seet dat selwecht wéi virdrunner. Majo, dann hu mer eng nei TM. Mir hunn eemol Team Rocket besiegt an eng nei TM. Top! Gi mer elo awer mol hei an de Pokécenter, fir dass mer eis Täschen eidel maachen, well wéi gesot, wa mer ze vill eben an Täschen hunn, kënne mer och näischt méi mathuelen. Dat ass ganz penibel. Dat war hei eben deemools nach esou gemaach. Wéi gesot, leeë mer mol eng Kéier alles of, wat mer esou direkt net brauchen, wéi zum Beispill déi Attacken hei. Oh Gott. Ja, dat si Saachen, déi kënnen ab und zu geschéien, wéi gesot. Dat huet ee sech séier vertippt an dann ass erëm iergendeppes mat an d'Box erageflunn, wou een awer géif wéilt gären dobaussen hunn. Wéi gesot. Voilà, nodeems mer alles eben eragesat hunn, kënne mer jo weider. Ah nee, mer missten nach eis Pokémon heelen, oder? Jo, komm mer ginn se direkt elo heelen. Esou gi mer einfach direkt weider. Ok, gi mer mol hei. Ok, hei kënne mer nach net. Mir hunn déi Zerschneider leider nach net. Da gi mer mol eng Kéier hei erof. Dann kucke mol eng Kéier. Okay. Hei ass näischt. Ok, da gi mer hei mol eng Kéier erover. Mhm. Ah, ok, en Haus do am Déngen. Da gi mer emol eng Kéier erop an da maache mer den anere Wee erof. Gi mer direkt mol kucken, wat fir en Haus dat ass. Dat hu mer dann hei. Ah majo, dat ass déi alleréischt Pokémon-Pensioun. Dat hei konns de och just een ofginn. Mir ginn och direkt einfach mol de Gaffer da erof. Voilà, an da këmmert en sech ëm drëms. Ok, maache mer dat da mol, komme mer méi spéit erëm. Ok, naja, dann hu mer hei Tunnelpfad fir Urania City. Naja, dat ass u sech wou mer higinn. Kucke mer awer soss nach e bëssen hei ronderëm. Gutt. Ah jo, genau. Dat an elo weisen ech Iech, wéi mer dat. Triggeren, respektiv Dir hutt jo elo gelies, hie sot jo, ech sinn duuschtereg, ech loossen Iech net lanen. En Tosch? Nee, et tut mer leed, hunn ech leider net. Wéi gesot, hie léisst Iech net duerch, well en duuschtereg ass. Mee dat maache mer duerno nach, gesi mer. Ok, ma da gi mer erëm am, also am Séiere mol eng Kéier duerch. Iwwerall A, A, A drécken. Wéi gesot, an deene Spiller hei sinn d'Items nach ëmmer einfach esou, déi do leien. Et ass net elo wéi déi lescht Generatioun, déi mer kennen, wou et da blénkt oder esou, mee et ass, wéi ech scho puermools erwähnt hunn a scho gewisen hunn, Et ass näischt do, der dréckt A, boom, schonn hutt der en Item. An an deem Fall wäert dat och esou sinn. Hatt sot jo, vill Leit hu vill Items hei scho leie gelooss. Bon, oh voilà, hei hu mer schonn eisen éischten. Tiptop. Mee elo hu mer schonn dräivéierels duerch an. Okay, nee. Hm. Naja dann. Hat sot vill Leit hu vill Items leie gelooss, mee dat war just een Item. Mee bon, besser een als guer keen. An da gi mer mol eng Kéier weider. Wéi gesot, da si mer elo hei op dëser Säit ufanks Urania City. An hei uewen hu mer dat selwecht Gebai wéi op der anerer Säit virum Tunnel wou mer eragaange sinn. Kucke mer just nach hei ob mer iergend en Item hei géifen erëm fannen. Wéi gesot, op grouss Fläche lount sech ëmmer erëm A ze drécken. Et weess ee jo ni wat ee fënnt. Sonderbonbonen sinn hei nach zimlech praktesch. Ah voilà, elo maache mer op. Hie seet hien huet de selwechte Sproch wéi deen an der anerer, am anere Gebai. Wéi gesot, mä ech weisen Iech herno och wéi een dat léist. Drécke mer hei nach e bëssen A. Da kucke mer mol eng Kéier ob mer hei nach iergend e Pokémon fannen. Ah, zwee Verléifter, déi goufen, oh, oh, direkt e Kampf. Tiptop. Ah, Knochenser hu mer schonn. Ah, komm, Smatko. Tiptop, Smatko Level 15. Giftpuder, wéi gesot, loosse mer déi Zeréckbréifter do mol a Rou. Wat kréie mer elo? Oh, Mauzi! Top, top, top. Probéiere mer deen direkt ze fänken, dat wär nämlech mega. Esou een hu mer jo nach guer net. Leiden doniewent. Ok, dat misst eventuell genuch sinn fir Pokéball ze schéissen. Probéiere mer mol. An top! Wonnerbar! Mir hunn e Mauzi gefaangen. Da kréie mer en neien Eintrag. Wat hu mer dann do? Okay, cool, cool. Nee, kee Spëtznumm. An weider geet. An den nächste Kampf. Bon, déi eng Koppel duerwe konnt ech evitéieren, mee déi net. Da musse mer ebe kämpfen. Voilà, hu mer e besiegt. Gi mer emol erof. Dat wonnerschéint Orania City hu mer hei. Orange. Dat. Ok, zielt eis hei eppes. Ok, majo dann. Wéi gesot, wäerte mer elo hei emol e bëssen erkunden. Och d'Schëff, wéi mer hei elo grad konnte liesen, déi mer hei am Hafen hunn. Schued ass grad, fällt mer op, et ass net déi richteg Musek. Jo, schonn erëm. Jo, ech weess net wisou meng Capture Card dat gemaach huet. Op jidde Fall zëllt iech keng Miramax, well wéi gesot ech weess net wisou se all Kéiers um Schluss mär den Toun hei mat enger anerer iwwerlappt. War och leider net méi réckgängeg war, vue que dass dat direkt gespäichert war an ech dat während dem Spille jo leider net konnt feststellen. Mee voilà, loosse mer eis dovunner net ofhalen a kunde mer weider hei Orania City. Wéi gesot, dat ass awer eng wonnerschéin Stad, wou mer hei interessant Leit nach wäerte kenneléieren, wéi zum Beispill Major Bob, dat ass hei nämlech den Arenaleiter, deen eis dann eeben den Donnerorden, wann ech net ieren, iwwerreecht. An jo. Wéi gesot, loosse mer eis mol eng Kéier iwwerraschen, wei eis Andréck hei vun Orania City. Niewendrun Profiangler, jo wisou dann net? Ok, ma top, mir hunn eis Aangel, dat heescht ab elo kënne mer ouni Problem bei d'Waasser goen an direkt e Fësch aangelen. Ok, soss ass näischt hei. Gi mer da mol eng Kéier weider. Voilà, wéi gesot, hei op eiser lénker respektiv rietser Säit hu mer d'Arena an hei hu mer Pokémon Fan Club. Da gi mer mol eng Kéier eran. Ah wat, an hei, wéi gesot, hei ass d'Arena. Major Bob, voilà. Mee mer kënnen se net maachen. Wéi der gesitt, hu mer hei nach Zerschneider, dat hu mer jo nach guer net. Gi mer eng Kéier emol eng Kéier hei eran, dee sëtzt do uewen. Dann, ok, de Vorsitzender, maja. Ok. Jo, natierlech. Majo wisou net, Galoppa ass jo wierklech e wonnerschéine Pokémon. Feierpäerd géif mech wierklech interesséieren wien do drobber géif kéint reiden, vue que dass hir Meen an hire Schweif jo aus Feier ass, wär dat zimlech interessant. Ah majo, hei ass dat. Voilà, ech wosst et iergendswéi, ech misst mer awer e Vëlo kréien. Voilà, elo krute mer grad eise Vëloscoupon. Dat heescht, domadder kéinte mer u sech eise Vëlo an Azuria City siche goen. Ok, schwätze mer mol eng Kéier hei nach mat de Leit. Ha, wéi cute. Dat huet hatt. Ja, dat huet ee bemierkt. Ok. Naja, da gi mer mol eng Kéier erëm eraus. Wat hu mer hei niewendrun? Jo. Ah maja, wisou net. Maa mer dann hei mol eng Kéier eisen éischten Tosch. Da gesitt der wéi dat nach deemools ausgesinn huet wann een iwwert e Linkkabel getosch huet. Hei ass zwar wuel am Spill dass een tauscht, mee u sech hätt een dat selwecht wann ee géif mat engem Kolleeg oder esou iwwert Linkkabel tauschen, de selwechte Wee. Et ass wierklech elo just schued dass et de falschen Toun ass deen drop läit, wéi gesot, mee mir wäerten awer d'Geleegenheet puermools am Spill hunn fir ze tauschen, wéi gesot do. Mir wäerten näischt verpassen. Voilà, dann hu mer hei eben eisen Habitat agetosch géigen e Porenta. Dat hëlleft eis schonn e Stéck fir de Pokédex ze komplettéieren, well Porenta, wann ech net iere, fënnt een einfach net esou am Wëlden. Voilà, hu mer eisen Habitat géint Porenta ëmgetosch. Gär geschitt. Kucke mer mol eng Kéier de Status. Pate, ok, majo, interessanten Numm. Voilà, wéi mer hei da gesinn. Schnabel, ok. Ok, maja, mécht u sech de selwechten Effekt als hätt mer Abitak. Wéi gesot, mir haten dee jo grondsätzlech jo wéinst senger Flugattack, dass mer jo Käfer-Pokémon méi séier konnte besiegen. Kucke mer mol eng Kéier hei. Ah, maja, da looss eis mol eng Kéier de Bréif liesen. Ok, Team Rocket ass also a Safonia City. An hei wësse mer dann elo, dass mol eng Kéier hei guer keen Team Rocket ass. Ja, den Team Rocket, wéi gesot, dat ass jo eng grouss Organisatioun an déi si wierklech praktescherweis iwwerall verdeelt. Wéi gesot, an soubal mer se erwëschen, probéiere mer awer och direkt géint se ze kämpfen. Ok. Gesitt der wat dat u sech fir Leit sinn. Dat ah majo den Hafen. A wat hu mer dann hei? Schlafende Pokémon. Ok, ok majo dann ass gutt. Dann kënne mer jo hei da bestëmmt erduerch, wéi do um Schëld stung. An hei wäerte mer da bei de schlofende Pokémon hikommen. Bon, da géif ech soen, gi mer erëm mol zeréck. Nee, gi mer emol erëm bei den Hafen einfach. Jo. Gi mer eis dat Ganzt mol eng Kéier kucken. MSN an. En plus hu mer jo en Ticket jo vum Bill krut. Dat heescht, mer kënne jo och sécher eran. Dowéinst si mer mol gespaant wat den eis da seet. Willkommen, ah maja, tack. Voilà, kënne mer elo an d'Schëff eragoen an, ah, dat war et. Voilà, et ass erëm fäerdeg. Wéi gesot, ech hoffen et huet iech gefall. Falls jo, gitt eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier.